Le vent fouettait la lande en deuil, mais dans la forêt nulle feuille ne remuait, ni ne laissait aucun jour en franchir le seuil. Le vent descendit des hauteurs, dès lors étendit sa rumeur aux bois obscurs, les feuilles chures sous les rameaux de la terreur. Le vent se glissa d'ouest en est, délaissant la forêt funeste, mais peu après, sur le marais, cria sa fureur manifeste. Les roseaux de l'étang sifflaient, l'herbe brissait, fléchissait, et lentement, au firmament, les nuages se déchiraient. Puis le dragon dans sa tanière, sur la montagne solitaire, sentit le vent sur le versant et les vapeurs monter en l'air. Le vent prit son vol et s'enfuit sur les océans de la nuit, hissa ses voiles en mer d'étoiles devant.